mi video pasado vamos a hacer slime. Vienen 2 kits. ¿Cuál abrimos primero, youtubers? A ver, ya sé. El que caiga primero, ¿verdad? El que caiga primero en la cámara. Los dos cayeron al mismo tiempo. Bueno, este lo vamos a abrir. Está tratando de escapar. Dorado y plateado. No me digan que no. El pegamento. 1, 2. A ver. Así que ya no hay nada, miren. Así que basura. Bueno, vamos a empezar con este. Bueno, producción me va a ayudar porque yo me conozco. Sí, voy a hacer un buen de travesuras. ¡Cuidado! Yo no fui. Soy pegamento. ¿O fuiste tú, Hanna? ¡Ay, mi amor! ¿Qué pasó? Creo que quiere ayudarme. ¿Quieres ayudarme, Hanna? No, yo me voy a acostar. Yo no más aparezco. Bueno, youtuber, ya estoy de huevo, ¿no? Bueno, le vamos a echar ahora la máquina. Mira, está saliendo. Oye, es un gusano de diamantina. Esto es ejercicio, producción, por favor. Es que yo no voy al gym. Por eso no aprieto bien. Para un slime no solo es diamantina. No. También deben de ser unas figuritas. Entonces, miren, de Santa Claus, de estrella, de... ¡Uy! Vamos a echarnos. Bueno, creo que ya no hay más. Bueno, ahora le vamos a poner estas. Así. Oh, ¡ay, miren! Viene un renito. Un copo de nieve, un renito, unas bolitas. Ah, son esferas. Ahora, con la palita de madera vamos a revolver. No está pasando nada, o sea, la diamantina se fue, pero creo que hay que revuelve. Se hizo como un color marrón, no está pasando nada. Yo creo que le vamos a echar de esta diamantina. Es que se quedó absolutamente blanco. Ahora sí, viene la magia. Bien. Poquito, no mucho, no todo, porque si no arruina nuestro slime. Un slime, como dice Sandra Sierra. Vamos a hacer un slime muy hermoso. El slime. Ya se está haciendo, amigos, ya se está haciendo. Vamos a echarle más de este mágico. Un poquito. Amigos, estoy muy emocionada porque yo nunca he hecho un slime, pero creo que está resultando muy bien. ¿Meto la mano? Yo meto la mano, a ver. Por si meto la mano me voy a quitar las manitas. Vamos a ver la diamantina y solo va a quedar blanco. Pues le voy a echar de estos. ¿De qué color le echamos? Esta plateada. Aquí está. La plateadita. Y la dorada. Lo voy a hacer aquí por si se cae, amigos. Wow. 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 Le voy a cortar una espinita porque si no, yo ya me conozco y sé que voy a hacer un tiradero en la cama. Bellas perritas, la mejor. Mucha diamantina, pero mucha. Ya no sale. Diamantina, sal. Ahí está, ya se acabó. Yo creo que le voy a echar casi todo porque no se está haciendo, bueno, más o menos. Creo que me pasé. Porque miren, si se despega de los bordes ya está, o sea,
Ya casi. Wow, miren cómo brilla. Oye, es que está muy pesado. Ya se está haciendo. Amigos, ya se está haciendo. Ya voy a meter las manos. Wow. Ya voy a meter las manos. A ver. Wow. ¿Se podía sentirlo? Wow, se siente maravilloso. Espectacular. Pero me va a ayudar porque ya agarré el slime y no voy a manchar todo esto. Así que Producción me puede echar más líquido mágico. Así, así. Se siente satisfactorio. Escuchen, escuchen. No, está súper padre. Cuando el slime ya está hecho, ya no se pega en los bordes. Amigos, ya se está haciendo. Vamos a hacer esto en los bordes para no dejar un tiradero aquí. Porque aparte me voy a ir de viaje esta noche. Por eso estamos haciendo rápido el video. Porque me voy a ir 7 días y después ya regreso a la escuela. Ya, cuando un slime también está hecho, ya no se te pega las manos. A mí ya no se me está pegando y creo que sí va a salir. Si está hecho, ya no se te pega en el cabello. A ver, vamos a hacerlo bola. A ver si rebota. Ya está hecho, entonces este. ¿Qué les parece si cuando hagamos este nos juntamos a ver qué tal? Este lo voy a hacer de mucha, pero mucha diamantina. Ay, mi cabello no. Mi cabello. Amigos, mi cabello. No, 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 no. No. Lavado. Amigos, si es poquito slime se tiene que quitar, se tiene que quitar. No. Producción, ¿por qué hizo eso? Voy a cortar mi pelo. Así que ahora si mañana me ven con el pelo corto es porque me lo tuve que cortar. Ahorita mis papás dijeron que con aceite. Gracias, estos youtubers, videos. Espero que les haya encantado. Miren cómo quedó. Espero que les haya encantado. Díganme si les gusta este candado. O este. Comenten cuál fue su parte favorita. Bueno, hasta aquí el video de hoy porque me tengo que quitar este slime. Porque no me puedo ir así a la playa. Así que vayan, youtubers. ¡Los amo! Esto fue muy mala idea, youtubers. No lo hagan nunca, por favor, en casa. Espero que se me quite. Si no, me lo voy a cortar. Y yo no me quiero cortar. Creo que sí se va a quitar. Ay, youtubers. Bueno, amigos, este fue el resultado. Sí se me quitó, nunca lo hagan en casa. Y voy a tomar venganza. Esto no se va a quedar así. Voy a tomar venganza. Espérenme en el siguiente video.